dan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan yang, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a sak hkrun lam hpe dai mungga hte gawgap sa wa ga ngu nna, ga saw mayu ai re. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw n hkum n tsup ai wa hpe hkum tsup ya ai, n ding n hpring ai wa hpe shading jahpring ya ai, n teng n man ai wa hpe teng man wa hkra, dai Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw lam madun ya ai re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw, htoi tu ai ninghtoi hkum tai wa lu ai. Dai ni htoi tu ai ninghtoi hkum hpe Karai Kasang gaw grau nna htoi tu wa hkra shaman ai chyeju kahtap na bai jaw ya ai. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, Hkristan a sak hkrun lam hta hkan nang hkan sa ai wa hpe, Karai Kasang gaw tatut sak hkrun lam hta shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw dai ni anhte Hkristan a sak hkrun lam hta grai ahkyak ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 14 kaw na 16 hpe hti ret nna, dai ni na mungga hpe hkam la sa wa ga. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 14, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shingkang lu na n rai. 15, pyengdin hpe shatu nhtawm, mung n pu e tawn da ai gaw, kadai n galaw yu ai. Pyengdin shatun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya wu ai. 16, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Tsawra nu wa ni e, dai ni ndai Chyum laika kaw hti yu jang, anhte gaw mungkan ga nhtoi re da, bum ntsa e de da ai mare hpe anhte hpe shabung tawn da ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw hkap la kamsham ai hpung masha ni yawng hkra gaw mungkan ga a jum re lam, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 13 hta tsun tawn da ai. Nanhte gaw dinghta ga a jum ni rai nga myit dai nga. Daw kaji 14 du wa jang gaw, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai, nga na tsun tawn da. Dai ni Yesu Hkristu hpe lu la ai wa gaw, bum ntsa e de da ai mare hte bung ai. Ya bum ntsa de da ai mare gaw htoi du nga lu ai, gara ningsin kaba ai mu, n lu shingkang lu ai. Ya bum ntsa de da ai mare gaw htoi shingkang lu ai. Shing rai jang le, pa ga na ni gaw bum ntsa na mare hpe yu nna grai pyaw nga. Dai majaw dai ni anhte ni gaw mungkan ga nhtoi re ngu hpe anhte myit hta galoi mung dum nga ra. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw bum ntsa de da ai mare hte bung ai. Shaloi gara ningsin mung anhte hpe n shingkang lu ai. Dai ninghtoi gaw masha yawng hkra hpe htoi dan dawng shangun lu ai. Dai majaw tsawra nu wa ni, ninghtoi ngu grai ahkyak ai. Ya shata jan grai mai jang, shana hta anhte ta wan n lang na lam mai hkawm ai. Rai timung, shata jan nyim mat jang, anhte lam hkawm na matu masan n sa ai. Ta wan lu jang, shana lam mai hkawm ai, masan sa dik ai. Ya anhte dum nta kaw wan grai law hkra shi tawn da jang, ma ni grai pyaw ai, htingbu ni mung grai pyaw ai. Ya wan n lu twi jang, htingbu kasha ni mung nta ting ting, htinghku nawng nawng, power bank wan sa twi, hpung wan sa twi nna grai pyaw ai rai nga, ndai gaw ninghtoi a lam rai nga. Dai ni anhte mung Hkristu hpe lu jang, htoi tu ai ni anhte tai wa lu ai. Bum ntsa de ai mare hpe gara ningsin mung n shingkang lu ai zawn, dai ni anhte hpe gara ningsin mung n shingkang lu ai. Karai Kasang htoi tu lu shangun ai chyeju bai jaw ya ai. Ya daw kaji 16 hti wa yu jang gaw, masha ni da, anhte kaja ai bungli galaw ai hpe mu jang, anhte kamsham ai lamu ntsa nga ai anhte wa Karai Kasang hpe shanhte mung shakawn na mara ai nga. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ngu gaw, anhte kundung hku a matu, makau grup yin a matu, Yesu hpe n lu ai ni a matu, kaja hku asak hkrung ra ai. Kaja hku asak hkrung jang, shanhte mung nang kamsham ai Karai Kasang hpe shanhte kamsham wa lu na ra ai. Masha wa hpe sasana galaw ai lam ngu mu, ninghtoi hkum tai ai lam mung sasana galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, ninghtoi tai lu ai ngu gaw grai kaja lam rai nga ai. Ya mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Le panglai hkin-gau kaw e, nga hkan sha hkai da hkan lu nga ma ai. Kasha gaw shana de, jan shang wa mahka hta shi a hka li jawn nna, hka panglai sung ai de sa nna, apai hpe sa jahkrat ai, anga hpe hkan ai. Nga la wa jang, hpang jahpawt kanu gaw, dai nga hpe du nna, n-gu woi mari sha, asau ni woi mari sha, ashat ni woi mari sha, shan nu lahkawng a kan baw magam bungli gaw, kasha, panglai na nga hkan jaw ai magam bungli rai nga ai. Ya lana de mi, jan shang wa mahka hta kasha gaw shi a hka jak li jawn nna, hka panglai sung ai shara de, nga pai hpai nna nga sa hkam ai. O, shata hpe yu, shagan hpe yu nna nga pai bang nna la nga. Ya nanhte gaw panglai du ai ni mung nga na sai, n du ai ni mung nga na re. Ya ngai gaw hka panglai du yu sai, hka mung hpung yawt yu sai, hka mung shin yu sai, hka mung tsim yu sai, grai pyaw ai. Ya ngai panglai du jang gaw, grai apup hkawm yu sai, myang hku tsun ga yang sa she shinglet galu hkawm yu ai. Nga hkan ai ni hpe san yu, rai nna ngai galaw yu ai. Ya nga hkan na nkau mi gaw, hpang jahpawt nta de n lu wa ai ni nga ai nga, laru ru ai majaw hka li dagup, sanghpaw li dagup na si mat ai ni law law re nga. Dai majaw, ya ti udu kaja ra ai, rai yang she grai pyaw ai hte nga hkan la lu ai nga tsun dan ai. Ya hkai da jan a kasha ndai mung, shi nga pai bang tawn da nna shi nga pai de n shaw yang la taw nga. N myit mada ai sha, hka panglai wa grai kanawng wa, grai shamu wa, hka lyang ni mung grai kanawng wa, nbung bung wa jang shi grai hkrit wa, n myit mada ai sha laru ru wa na shi a hka li dagup mat ai. Shi gaw manu mana yak hkak jam jau na makau grup yin de shaga yu yang, kadai karum na mung n sa wa, kadai hpe mung n lu mada rai hku rai nga, kadai hpe mung n mu mada rai hku rai nga. Ya shi a kasha hka gaw up ai ahkying aten hta, hka li galau ai ahkying aten hta, kanu gaw htaw hka kau nta na, ginsum gaw grai pyaw yup hkawk hte hti nna yup nga aten rai nga. Dai aten gaw, laru ru wa tim mare de n du wa shi ai. Ya shi a kasha gaw hka li dagup mat ai kaw na shakut dik jang, hka li hpe n-ga hku lu kanawng sharawt la na shi lu shang rawng mat ai nga. Rai yang gaw, shi gaw kadai hpe karum hpyi na mung n chye mat, ningsin chyip chyip rai mat, gara de yu yang mung panglai, gara de yu yang mung panglai. Panglai hkan na ni gaw shana shata hpe yu nna, nta gara de re, shagan hpe yu nna, gara de re matsing tawn na wa. Ya shi a kasha gaw gara hku mung n mai wa mat, ningsin chyip gara de yu tim ningsin chyip marang gaw hpya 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 nga jang shi, grai myit htum mat ai. Rai tim shi gaw galoi mung sa sha re majaw tak na gaw ngwi ngwi na wa ra ai. Ya dai laru muru kaba gaw mare de du shang wa jang, hkai da jan gaw manu mana kajawng mat ai. Ya ni kasha gaw, gara hku re sai kun law, gaw naw hkrung nga kun law, si mat sai kun law, nga na, dai gaw marawn hkrap na, htingbu htingpyen ni hpe marawn, ni kasha hpe naw hkye la ya marit law, naw krum ya marit law, nga, kanang na masha ni yup tung yup hka yup su yup ma, laru ru wa jang gaw kadai n rau kadai ahkyak n la ya hku rai nga. Shaloi jang ndai hkai da jan gaw hpa baw myit dum a n ta nga yang, shan nu lahkawng lang lang re, ndai mi ing hpe atsawm sha hpaw nna, htaw nta ninggaw ntsa lung tsap nna, dai mi ing hpe hpaw rai nna kasha hpe la nga. Kasha gaw, grai tsan ai kaw na mu n mu re, wan chyi ai ninghtoi hpe mu jang, shi grai pyaw ai. Dai hpe mu na shi a hka li hte, jak li hte ngwi sha wa ai. Ya ndai wan shi da ai gaw, shi a kanu re hpe shi chye yang she chye na re, rai tim nta du wa jang, kanu gaw kasha hpe mi ing hpaw na shaga la, mi ing hpaw na lam madun la hpe mu jang, grai kabu nna, ahpum she ahpum na hkrap ai, chyeju shakawn ai nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, kanu kawa tsawra myit ngu gaw hpa hte manu dawdan n lu ai, kanu kawa tsawra myit ram kaba ndai mungkan ntsa n nga ai. Kadai kanu kawa timung, tinang kanu kawa ram tinang hpe tsawra na kadai n nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra nna wudang ntsa si hkam ai, anhte hpe hkye hkrang la ai. Ndai gaw grai kaja ai lam rai nga ai. Ya ndai kanu mung kasha hpe e, mi ing hte panglai kaw na lam madun la, shata shagan tai ya, dai majaw ninghtoi htoi ai kundung hku rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte kundung hku mu, kashu kasha ni a matu, htingbu htingpyen ni a matu, makau grup yin ni a matu, kaja ai ninghtoi hkum tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya anhte Luka kabu gara shiga laika daw kaba 21 daw kaji 1 kaw na 5 kaw hti wa yu ai shaloi, gade a lam hpe mu lu ta, ngu ai shaloi, magri dingsen dap lahkawng bang ai, matsan mayan re hkai da jan langai mi lam hpe mu ai. Ya ndai gaw alu sa bang ai ni gaw sumpum sumpam rai nga ai, lu su ai ni da, Lauban lau na ni hta, matsan ai ni hta, hpaka la ai ni hta, shanhte ni gaw dai kaw gumhpraw hti bang nga ai. Ndai ni gaw lu malu, nga manga kaw na tinang myit dik myit hkut ai kaji kachyaw sha sa bang ai. Rai timung, hkrai da jan gaw shi a asak bau na sha na pyi n ngam hkra sa bang jang, Madu Yesu Hkristu gaw hkrai da jan a makam masham hpe mu ai. Dai ni nanhte gaw n taw n hta kaw na sa bang myit dai. Ndai hkrai da jan wa gaw shi asak bau na pyi n ngam hkra sa bang ai. Nanhte yawng hta ndai hkrai da jan wa gaw grau bang sai, nga na, hkrai da jan hpe Madu Yesu Hkristu gaw shagrau sharawt ai. Dai majaw, dai ni hkrai da jan a ninghtoi hkum gaw grai laklai nga, dai ni anhte a asak hkrun lam mung, hkrai da jan a makam masham hpe la ga law. Tinang lu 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 sha nga mu nga mai ai chyeju nlang hte hta na, shaman ai chyeju hkam la wa jang, htam shi alu bang na, chyeju dum alu bang na, laban alu bang na, anhte n mai malap ai. Masha wa bang shangun ai majaw anhte bang ai n rai, tinang a myit masin kraw lawang mahkra kaw na, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte anhte sak jaw ra ai, shing re wa hkungga hpe Karai Kasang shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Dai majaw hkrai da jan gaw, magri dingsen lat lahkawng sha bang timung, shi gaw dai shani hta ninghtoi hkum tai wa ai, Karai Kasang e shagrau hkrum ai wa tai wa ai. Dai ni hkrai da jan gaw, alu bang ai marang e, kangka ai marang e, shi asak bau na n ngam hkra Karai Kasang hpe tsawra nna, galaw ai amu a majaw shi gaw ninghtoi hkum tai wa lu ai. Dai majaw dai ni anhte mung, hkrai da jan a makam masham hpe yu nna, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte daw jau nga ga law, chyeju dum nga ga law, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni anhte ni, htam shi alu bang ai, chyeju dum alu bang ai, laban alu bang ai, ndai mung ninghtoi hkum rai nga ai. Ndai hku na htoi ai, alu bang na htoi nga ai lam, Karai Kasang hte matut mahkai nga ai lam, Karai Kasang hpe n malap ai lam rai nga ai. Ndai gaw grai kaja ai amu rai nga ai. Ya Japan mung de e gumhpraw sa tam ai, kayi num kasha gaw ngai hpe san ai i, "ဆရာ ဟိုဟာ သီချင်းသိလား၊ ဟိုဟာလေ၊ ရှိသမျှစွန့်၍ လက်တော်သို့ အပ်မည်၊ ရှိသမျှကို ကိုယ်တော်လက်သို့ ကျွန်တော်တို့ အပ်မည် ဆိုတဲ့ သီချင်းလေ ဆရာ" က။ "အော် သိတယ်လေ သမီး၊ ဘာဖြစ်လို့လဲ" ngai san ai i. Anhte Jinghpaw hku gaw dai, "လူမလူ အပ်ရ" nga mahkawn rai nga. "ဆရာရေ၊ အဲ့သီချင်း သမီးလေ မဆိုရဲဘူးတဲ့၊ မဆိုနိုင်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲ၊ ဖိနပ်မြည်၊ ဖိနပ် n gwi hkawn ai mi" ngu san jang, "Sara e, anhte Japan kaw bungli galaw yang gaw grai n rau ai da. Bungli galaw sha ra wa, shakut shaja ra wa, baw masit ten pyi n lu, shingma mahkyit la ten pyi n lu ai da. Jahpawt yup rawt wa kaw na man mi lagaw da, shi na shakya la na bungli kagat ma wa, shi na du wa jang mung grai pu ba na, yup mat ai da. Dai majaw Karai Kasang hpe လူမလူ အပ်ရ ngu gaw, gara hku mu anhte matu n mai byin ai, nye matu n mai byin ai nga, alu mu pungman n lu bang ai, htam shi alu n lu bang ai, chyeju dum alu n lu bang ai, dai majaw လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn gaw, ngai n gwi hkawn ai, ngai Karai Kasang hpe kaya ai" nga tsun ai. Hpang daw hta ngai hpe ga bai shaga wa jang, "ဆရာ၊ ဟိုတစ်ခါ ဆိုပြတဲ့ သီချင်းလေ၊ အခု ကျွန်မ ဆိုနိုင်ပြီ" nga. "Sara e, လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn ngai ya gwi hkawn sai da, lu hkawn sai" nga. "ဖိနပ်မြည် ngu jang, ngai ya le da, htam shi alu mu lu bang sai da, chyeju dum alu mu lu bang sai da, laban alu mu lu bang sai da, lu tim lu tim mu, n rau dik ai ten kaw na ngai Karai Kasang hpe aten jaw na ga shaga Chyum laika hti ai" nga. "Dai majaw ngai ya ndai လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn hpe ngai lu hkawn sai" nga na shi sakse bai hkam wa ai. Tsawra nu wa ni e, ndai kayi numsha gaw shawng daw hta လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn hpe shi n gwi hkawn ai, n lu hkawn ai rai timung, hpang daw hta shi a asak hkrun lam galai shai nna, htam shi alu pungman lu bang ai, laban alu pungman lu bang wa ai, chyeju dum alu pungman lu bang wa jang, ndai လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn hpe lu hkawn wa ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam mung, ndai Japan kaw bungli galaw nga kayi numsha asak hkrun lam hpe yu nna, anhte asak hkrun lam hpe galai shai la ga law. Rai yang, anhte mung လူမလူ အပ်ရ ngu ai mahkawn hpe anhte lu hkawn ai ni anhte tai wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni anhte ni htoi tu ai ninghtoi hkum tai lu na matu gaw, ginlam law law nga ai re. Ya Hkristan dinghku di ai Karai Kasang a man masha man e, rai sa shinga saga ai, nga na ga shaka hkam la ai shani kaw na, kun dinghku hpe atsawm agawm tsawra nna, dinghku hpe di ai masha ni yu la nna kasi tai lu ai, ndai mung, makraw grup yin ni a matu ninghtoi hkum langai mi rai nga ai re. Ya Myitkyina kaw grai yak ai dinghku langai mi nga ma ai. Kashu kasha mali lu ai. Ya lani mi na ahkying aten hta n myit mada ai sha, Muklung mare kaba kaw na Lauban kaba langai mi Myitkyina du ai. Myitkyina du jang, ndai yak hkak ai kun dinghku ni a mabyin masa hpe shi hpe tsun dan jang, ndai Lauban kaba wa gaw, ndai grai yak ai matsan mayan re hkan nu wa ni nta de du sa nna, karum sa hpyi ai, nang chyawm e gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju, kashu kasha mali ting lu la nga ndai. Ya ngai gaw ja gumhpraw grai lu ai tsun n ra hkra shaman chyeju grai hkam la rai timung, kana n si nai si, kashu kasha ngai n lu la nngai. Nan nu wa ni, kashu kasha law law rai nga ai gaw, ngai hpe kasha langai mi jaw rit. Ya ngai gaw sutgan matut hkam la na kasha n nga ai majaw, nan lahkawng ngai hpe kasha jaw jang, dai wa gaw nye a kasha shatai la nna, ngai lu malu, mahkra dai wa hpe sutgan garan ya na, ma jaw ai marang e chyu nga mu jaw na, chyeju dun ging ai made mu ja gumhpraw mu jaw na nga, shan lahkawng hpe karum hpyi kau da. Shaloi shan lahkawng shana de jan du rai jang, shada da myi man yu hkat rai, o, kunsum nta gaw myap myap rai wan, kawk gaw leng n leng myap myap rai na, shi na shan lahkawng shada yu hkat na, myi pwi hpyak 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 rai hkat na yu hkat nga. Ningnu e, ya, an lahkawng a kasha mali ting rai nga wa, gara hku pawng maka na wa rai wa sata, ya ndai law ban wa mu, an a kasha langai mi sa hpyi ai. An a kasha jaw dat jang gaw, shi lu madu sutgan hpe, kasha hpe jaw na nga wa, kawng sa na rai nga le. Ya an lahkawng a kasha kadai hpe jaw na rai ta, nga na shan lahkawng pawng ban. Rai jang, kundung hku a kawa wa gaw, e, ningnu e, an a kasha magam hpe jaw na hku di ga, shi hpe jaw yang htap htuk dik sai, nga tsun. Shaloi madu jan pawt ai, hi, n mai byin ai, gara hku mu n mai byin ai, nang wa e, nang wa manya wa ni? Hi, gade she bau yak ai wa ya kasha magam grai kaba wa sai le. An lahkawng hpe mung grai lu karum wa sai le. Ya dai ni pyi gaw an lahkawng hpe n dang n da rai na, bungli ni karum nga, rai ni hpai karum nga, gara hku mu n mai byin ai. Ya she kaba wa ai, la kasha magam wa hpe jaw kau jang gaw, an lahkawng lata langai mi daw kau ai hte bung sai gaw, n mai byin ai nga. Ya kanu gaw kasha magam hpe grai maga la hku rai nga. Ya masha ni she tsun tsun re gaw, kanu ni gaw da, kasha la kasha magam hpe grau tsawra ai nga. Re n re gaw ngai n chye le, i masha ni tsun dan ai hpe na ga ai. Shaloi gaw, ningnu e, rai yang gaw kadai hpe jaw na re law, nga jang, kanu gaw, e, ning wa e, dai makaw hpe jaw na hku di ga, nga jang, u, kawa wa kumbawp she lawu hkra pawt ai, u, gara hku mu n mai byin ai, la ni gaw da, kasha numsha ni hpe grau na tsawra a nga, teng sam ai ndai la wa mu, grai pawt wa hku rai nga, n mai byin ai da, ndai kasha gaw nye a masin salum, nye a ate chyaw, nye a chyaw kat hte re gaw, gara hku mu n mai byin ai, nye a kasha makaw si ai shani gaw, ngai si ai shani rai sai, nye a kasha makaw hpe jaw na re, ngai hpe jang sat kau, ngai gara hku mu n jaw lu ai, ngai grai tsawra nngai, gara hku mu n jaw lu ai nga, myit n hkrum ai hku rai nga. Rai yang gaw, ning wa e, kadai hpe jaw na re taw, nga jang, e, yang gaw ya, manaw hpe sha n nang gaw, nga jang, i, manaw wa laika grai byin ai law, n-gup mu grai lawan ai law, aga mu grai lawan ai law, ndai hkan nau ni hta grai zen dik re law, grai byin ai law, ndai wa hpe n mai jaw na n hten law. Ndai wa gaw anhte amyu, an lahkawng a amyu kaw nna, kundung hku hpe sharawt na wa, tsaw na wa, amyu hte mungdan a man hta myi man pa na wa, mungkan a dan hkung ai wa, anhte amyu hpe e mying gumhkawng shangun na wa re law. Ndai wa hpe jaw kau jang gaw, anhte amyu hpe mying gumhkawng shangun na gaw n nga sa na kun nga, dai wa hpe mu myit n hkrum. Yang she kawa e hpang chyum e, rang gaw kaji du htum ma lu hpe jaw ga nga jang, kanu pawt wa, n kam ai ra. Ngai ndai wa hpe shangai ya, matsing sha hkrai machyi hkra shangai da re, nga na wu she nga hkrap, gara hku mu n mai byin ai nga, shan lahkawng myit n hkrum lu hpang chyum hta kawa gaw, ningnu e, ngai mahtai kaja lu sai, ning wa hpa baw mahtai kaja ta? An lahkawng a kasha hpe kadai hpe mung n jaw kau saga. Karai Kasang gaw kam ging nna, an lahkawng hpe kanu kawa aya jaw na, kan na, n si nai si, sali wunli jaw ai lam rai sai. Asha n lu sha yang, n lu sha u ga, anhte a kasha ni hpe gaw, sinpraw sinna dingdung dingda, laga ga n tawn kau saga, yak tim yak ai hku nna bau ga, lani mi ma ni kaba wa jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw jang, shan nau ni, lu su wa na re, pyaw wa na re, grai masan sa wa na re, nga, shan lahkawng dai hku na dawdan ai. Shaloi ndai shan lahkawng a makam masham, ndai hkan nu wa ni a makam masham hpe mu jang, Lauban wa grai mau mat ai, grai kajawng mat ai, hpang daw hta ndai Lauban wa, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung shang masha tai wa ai. Ndai matsan yak hkak ai kundung hku a makam masham hpe mu ai majaw, shan lahkawng kam ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a kasha ni hpe lamu si gyi dut ai zawn n gyi dut kau ga law. Gade yak timung, anhte a makam masham hte hkrak Karai Kasang jaw ai chyeju nlang hte hte bau maka nga ga, lani mi kaba wa jang pyaw na re. Ya shan lahkawng mung grai hkam sha da, mahkan naw ni gaw yup mat lata lapai na kashung nba gaw chye chye na hpum hkan na yup nga. Kanu yan kawa gaw kasha ni hpe yu nna, gara wa hpe jaw na kun ngu nna, lata dawdan jang, gara wa hpe jaw na zawn re n lawm ai nga tsun ai. Dai ni anhte a makam masham u, kashu kasha ni kam mai ai kanu kawa ni tai nga ga, makau grup yin ni kam mai ai, daw hpum daw nu ni tai nga ga law, kashu kasha ni kamhpa mai ai, kut dinghku kamhpa mai ai, daw hpum daw nu tai nga ga law, ma ni kamhpa mai ai, Power Ranger, Superman tai nga ga law, kashu kasha ni hpe yak ai nga nna kadai hpe mung n jaw kau ga, ya nkau kanu kawa ni kasha ni hpe, masha ni hpe jaw kau ai yak ai nga jang, nkau mi du sha ni pyi nga ai lung ai mu ga, gumhpraw hti la, kasha ni hpe jaw kau, hpang jahtum ai ma wa myit machyi mat ai ni ngai grai mu ga. Dai majaw Karai Kasang gaw nang hpe kanu kawa tai na ahkaw ahkang rawng ai majaw jaw sai re ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe kang kang ka ka bau nga ga. Shing rai yang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mabaw sin makawp maga nna, anhte hpe chyeju jaw na re. Ya ha anhte hti maw wa sai Chyum laika hta i, dai rai nna masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Dai ni anhte kaja ai magam bungli hpe galaw jang, masha ni gaw sumsing lamu e nga ai anhte a Karai Kasang hpe shanhte shakawn shagrau na mara ai. Ndai gaw, htoi tu lu ai ninghtoi hkum tai a majaw rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte gaw mungkan a ninghtoi ni re, ginhta ga a jum ni re, nga na tsun da hte maren, htoi tu lu ai ninghtoi hkum ni tai sa wa ga law, ngu nna, Karai mungga hte ndai lam mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.